Varem oli igal Euroopa Liidu riigil oma raha. Praegu on 19. Euroopa Liidu liikmesriigis kasutusel ühisraha euro. 338 miljonit eurooplast on koos euroga tugevamad. Euro käekäigu eest hoolitsevad Euroopa Keskpank ja euroala riikide keskpangad, kes annavad välja euro pangatähti. Euroopa Keskpank asub mainiäärses Frankfurtis Saksamaal. Igal liikmesriigil on oma keskpank, mis asub tavaliselt riigi pealinnas. Pangatähtede esiküljel kujutatakse aknaid või väravaid. Ja tagaküljel sildu. Mõned neist on vanad, teised tänapäevasemad. Pangatähed on väärtuslikud ja sellepärast üritavad kurjategijad neid võltsida. Tegelikult on lihtne kindlaks teha, kas euro pangatäht on ehtne või mitte. Selleks tuleb lihtsalt teha kolme asja. Pangatähte katsuda, vaadata ja kallutada. Nüüd näed, et pangatähti kontrollida ei ole raske. Uurime nüüd münte. Müntidel on Euroopat sümboliseeriv külg, kus paikneb Euroopa kaart. Müntide teine külg on rahvuslik külg, kus kujutatakse kuulsaid inimesi, ehitisi või sümboleid. Nüüd sa tunned Euroopanga tähti ja münte. Tule ja mängi eurojooksu mängu. Mida rohkem sa eurokohta tead, seda rohkem punkte kogud. Mängi veebilehel www.uuseuro.eu. Euro. Meie raha.